Siemano, siemandero, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku filmików o gitarach. Odcinek powstał we współpracy z salonami muzycznymi Riff. Przypominam o tym, że jest specjalistyczna zniżka 5% dla widzów kanału w salonach muzycznych Riff. Właśnie. Dzisiejszy odcinek, jak widzicie, jesteśmy na ulicy Piotrkowskiej w Łodzi. No kręcę tak do góry, bo tak naprawdę no to ludzi można kręcić, ale nie można ich publikować na takich wideofonach, więc no, kręcę piękną kamienicę na Piotrkowskiej 53. Piękna kamienica na Piotrkowskiej 53, gdzie od lat mieści się sklep muzyczny. W tym momencie jest to właśnie salon muzyczny Riff Łódź, z którego oczywiście biorę bardzo często graty do odcinków, ale swego czasu był to również inny znany w Łodzi sklep z panem Piotrem z wąsem za ladą. Zapraszam Was na tą wycieczkę, obejrzymy sobie ten sklep, mam nadzieję, że będzie się podobało. Wchodzimy! W tym miejscu, na Piotrkowskiej 53 właśnie, kiedyś był sklep tak zwany CHP, CPH, CHPM, potem generalnie był taki sklep, który no, nazywał się Nutka i tutaj przychodziłem za dzieciaka tak naprawdę. Tutaj przychodziłem, jak miałem chyba 14 lat, już zaczynając się interesować, może 15, gitarą. Było to takie miejsce święte, miejsce kultowe. No co prawda wtedy ono nie wyglądało w ten sposób i wtedy wyglądało troszeczkę inaczej. Ta lada, za którą tutaj sobie chłopaki teraz ciężko pracują, to ta lada stała po tej stronie. Tutaj był pan Piotr z wąsem. Pan Piotr z wąsem był legendarną postacią, jeżeli chodzi o ten sklep wtedy. I co jest najciekawsze, to tak naprawdę ten sklep wtedy kończył się dla klientów mniej więcej chyba tu. Tak jeszcze dotąd gdzieś było, chyba do tej ściany było takie coś, że tam jakieś chyba na samym dalekim planie właśnie stały fortepiany i w ogóle tutaj to się nie wchodziło. Wchodziło się tylko i wyłącznie do tej pierwszej części. No i właśnie tutaj się właśnie rozmawiało z panem Piotrem i on tutaj doradzał. Mnie doradził, znaną już całą historię na temat tego, że czym się różni overdrive od distortiona i że jednak potrzebuje distortion. Więc tutaj, sprzedając półkolarkę, zakupiłem Exara MT1 i rozpoczęła się moja historia z metalem. No nikt wtedy też nie wiedział, że ten sklep jest troszeczkę większy. Nikt sobie nie zdawał z tego sprawy, że tutaj jest dużo tej powierzchni, którą właśnie w tym momencie mogę Wam zaprezentować i pokazać. Za ladą klasycznie chłopaki siedzą, ciężko pracują, proszę bardzo, tam jest praca nad instrumentem, tutaj jest oczywiście praca z klientem oczywiście, tam oczywiście są struny. Rozpoczynamy sobie przygodę ze sklepem, no, z gitarami akustycznymi, czyli z takim chyba najpopularniejszym rodzajem instrumentów gitarowych. Według starych teorii, wiecie, no powinno się zacząć od akustyka. Oczywiście totalna bzdura. No idąc sobie dalej, przechodzimy w naszą ulubioną sekcję. Ukulele, które już znacie z kanału, w naszą sekcję, czyli w sekcję gitarową właśnie. W tej sekcji gitarowej oczywiście sporo różnych ciekawych rzeczy. Ostatnio przyjechało bardzo dużo gitar Takamine, właśnie jeżeli chodzi o akustyki, to są bardzo fajne instrumenty, no, od lat cieszące się popularnością, w różnych cenach oczywiście, ale również takich bardziej przystępnych, poniżej 2000 zł takie gitary można znaleźć. Szeroki wybór rewelacyjnych instrumentów firmy Jet. Bardzo wiele z tych jetów jest u mnie oczywiście też na kanale, więc można je sobie spokojnie posprawdzać. No w cenie do 1000 zł absolutne killery. Te troszeczkę droższe modele również wyróżniają się fajnymi rzeczami, więc też spokojnie można się nad nimi zastanowić, jeżeli sobie kupujecie gitarę na początek. Również gitarki Corona, proste, bardzo skuteczne instrumenty, bardzo ciekawe. Gdzieś tutaj wyższa półka, czyli instrumenty LTD,
Epifony, no tak troszeczkę bardziej, wiecie, wyżej cenowo, troszeczkę bardziej też ciekawie, ale to też, znaczy ciekawie w sensie wyglądu, no tak wiecie, ładniej, czyli nie proste instrumenty, tak jak o co mi chodzi, nie takie proste instrumenty, wiecie, zwykły ala Telecaster, zwykły ala Superstrat bez żadnych bajerów, tylko takie bardziej przybajeżone instrumenty z jakimiś egzotycznymi drewnami, z fajnym bindingiem, chociaż tutaj akurat jest Jecik za 1700 zł. No więc to tam i tak sobie patrząc na tą półeczkę, no to jeszcze wisi kilka wintagów. Dużo z tych gitar znacie, no bo jak wiecie, ja współpracuję z Riffem łódzkim na takiej zasadzie właśnie, że stąd biorę te gitary, więc zarówno ten Gretsch, jak i na przykład ta gitara z pentagramem, jak i tam ten Xifos, jak jakieś tutaj Fendery, mały Les Paul, czy ten instrument tutaj tego Jacksona, no to te instrumenty oczywiście były na kanale i bez problemu je możecie sobie sprawdzić, jak one wypadają, jeżeli chodzi o ich testy i ich brzmienie. Firma oczywiście zajmuje się również klawiszami, instrumentami klawiszowymi, no to jest znane. Casio jest ich taką główną marką, ale zaraz sobie przejdziemy sobie też kawałeczek dalej. Mamy basiki, tych basików tutaj też jest kilka sztuk, można sobie je spokojnie ograć. Ciekawa gitara klasyczna, taka troszeczkę mniejsza gitara klasyczna z wycięciem i z elektroniką. Oczywiście również ukulele Flighta, Lanikai, Kala, wszystko co potrzebujemy. I to jest tak naprawdę piętro zerowe. Dalej sobie idąc, przechodzimy do takiej sekcji na tym piętrze zerowym. Przechodzimy sobie do takiej całej sekcji właśnie klawiszologii. Tutaj normalnie można wejść, poprosić o to, żeby sobie pograć na tych instrumentach bez żadnego problemu. Wszystko można sobie posprawdzać i na wszystkim można pokombinować. Jest też specjalne pomieszczenie i tutaj no za czasów pana Piotra słynnego, no to tutaj to w ogóle nawet nie było widać, że takie pomieszczenie jest. I tutaj jest pomieszczenie z elektronicznymi pianinami. Kurzweil, Kawa, Yamaha, Roland, wszystko co wiecie, co jest potrzebne do szczęścia, możecie sobie wybrać, porównać bez żadnego problemu, tu można grać, bez żadnego problemu, tutaj można no, posprawdzać sobie to wszystko. Nikt nie będzie wam, wiecie, wchodził na głowę, nikt nie będzie wam w tym przeszkadzał, więc nie bójcie się tego. I to jest poziom, tak mówię, no, zerowy, tak jakby, czyli z wejścia do sklepu. Tutaj jest tylne wyjście. Tutaj ja zawsze zabieram pudełka do pakowania gitar. I nikt, jak ja byłem dzieciakiem, to nawet nikt nie wiedział, że ten sklep i całe to miejsce jeszcze posiada super w ogóle wielką, rewelacyjną piwnicę i że tutaj jest jeszcze więcej różnych ciekawych rzeczy do obejrzenia. I ja też odkryłem to dopiero jak wróciłem, że tak powiem, do Polski i zacząłem się tutaj z powrotem gdzieś po tym sklepie bujać. Nie będę ukrywał, że było to dla mnie dosyć konkretne zaskoczenie na dzień dobry, że tutaj jeszcze jest taka miejscówka. Teraz wam opowiem też o tej miejscówce dosyć śmieszną historię. Oczywiście kable Reds Music polecam bardzo, bardzo serdecznie. Kable Reds Music, jedne z najlepszych kabli, jakie w ogóle znam. Tutaj mamy taką sekcję numer 2, to jest poziom minus 1. No jak widzicie, zaczyna się troszeczkę bębniarsko, czyli na przykład wiecie, pałeczki, czyli tutaj mamy sekcję z naciągami, ale też jest takie skromne miejsce do przetestowywania właśnie głośników odsłuchowych. Czyli możemy sobie też tutaj usiąść. No może nie jest to tak jak w Warszawie, ale też jest wyznaczone do tego biureczko. Tutaj mamy naciągi właśnie perkusyjne.
jakieś statywiki. Tu jest druga tak naprawdę lada, jeszcze więcej kabelków. I teraz uwaga, tu jest najśmieszniejsze miejsce i przychodzę do tego sklepu no dobre 3 lata. I za każdym razem to mam i za każdym razem to robię i za każdym razem jest tak, że jeszcze się tego nie nauczyłem. Mianowicie, jak będziemy wracać, to sobie popatrzymy, co mają tutaj na tych półkach, ale mianowicie tu jest tak, jak widzicie jest żółte oznaczenie i ja się tak naprawdę tutaj mieszczę. Ja się tak naprawdę tutaj mieszczę, ja tak naprawdę tutaj przechodzę normalnie stojąc, bez żadnego problemu, tak? I w momencie, jak jestem tutaj, to zawsze robię to, nie? I nie nauczyłem się jeszcze, przychodząc do chłopaków przez tyle lat, że tutaj nie muszę się schylać. Odruchowo robię tutaj moment schylania się. Na dole i tutaj znowu fajnie, bo nie trzeba nikomu przeszkadzać i wszystko jest na miejscu i można sobie hałasować w piwnicy. Wszystko jest tak zrobione, że nawet, wiecie, sąsiadom, którzy w tej kamienicy mieszkają, to nie przeszkadza. Na dole sekcja perkusji. Tu można sobie po prostu na tych perkusjach połoić. Jasiu, który, no akurat dzisiaj Jasia nie ma, ale Jasiu, który jest tutaj wybitnym łódzkim perkusistą, na pewno Wam pomoże w wyborze perkusji, na pewno Wam pokaże, jak zagrać, ponastraja, poustawia i na pewno na 1000 różnych problemów, znaczy na 1000 różnych Waszych problemów i pytań będzie w stanie odpowiedzieć. No jak widzicie, jest całkiem spory tych perkusji wybór, więc jeżeli byście sobie po prostu chcieli sprawdzić też, czym się różni duża centralka, tak, od jakiejś troszeczkę mniejszej centralki, czym się różnią płytkie tomtomy od takich troszeczkę być może głębszych tomtomów, chociaż widzę, że teraz jest taka tendencja raczej do płytkich tomtomów, no ale tutaj jest na przykład taki mega ultra płytki tomtom z długą znowu centralą. Jakbyście sobie to wszystko chcieli obadać, usiąść na stołeczkach i sprawdzić, który jest dla Was wygodny, a także ponawalać trochę w te blaszki, no to macie tutaj tą możliwość. Zawsze mi się podobały te zielone, niebieskie, turkusowe soultony i to jest taka sekcja perkusyjna, ale ładnie teraz te światełka tutaj się, pięknie te światełka się tutaj teraz robią. To jest taka sekcja perkusyjna, w której możecie również przetestować perkusję elektroniczną. Ona jest podłączona, wystarczy ją tam na szybciutko do prądu podłączyć. Tutaj również jest sekcja wzmacniaczy. W tej sekcji wzmacniaczy oczywiście zarówno wzmacniacze do basu, jakieś half-stacki, komba. Też kilka z tych komb oczywiście też znacie z kanału. Można to wszystko też, jak mówię, przetestować, sprawdzić, bo od tego są sklepy muzyczne, żeby w nich właśnie rzeczy sprawdzać. I teraz uwaga, bo tak jak zawsze to podkreślam, w salonach muzycznych... O, ale tu jest zamknięte teraz? No co oni mi to tutaj pozamykali? No ale... No już nie będę, no kręcimy z ręki, to już nie będę. Tutaj jest miejsce, jak sobie tam wejdziemy, w którym jeszcze bardziej możecie sobie to potestować. Jak widzicie, też jest tam zrobione specjalnie, że no taka sytuacja do sprawdzenia monitorów, ale tutaj też można pograć na wzmacniaczach. Zresztą z tego co wiem, to też chłopaki z racji na to, że jest to piwnica, to normalnie podłączają te wzmacniacze tutaj na tej kanapce i tutaj też można hałasować, nawet na górze Was nie słychać. Nikt Wam nie będzie trył. Oczywiście miejsce jest monitorowane, więc jesteście cały czas tak jakby wiecie, no, obserwowani, nie? Więc nie widać tej kamery, więc oni widzą, co Wy tutaj robicie i dlaczego, i dlaczego przyszliście. Tutaj jest taka druga miejscówka, w której można sobie też było kiedyś pokombinować, ale ładna akustyka tu się nagle zrobiła. Tu jest taka druga miejscówka, no nie widać na tym moim ISO, to nie widać tego, co tutaj się dzieje. Natomiast no tutaj w tym momencie jest tak jakby taki mały magazynek. Ten sklep jest o tyle wielki, że tu jest jeszcze dalej
pomieszczenie oczywiście tylko dla personelu, ale tu jest jeszcze dalej, jeszcze więcej w ogóle rzeczy, no ale tutaj to nie wchodzimy, tutaj wchodzić nie wolno, więc ogromna powierzchnia tak naprawdę, o której za dzieciaka nikt nie wiedział i myślę, że wiele osób do tej pory jest w wielkim szoku, tych, którzy pamiętają, jak ten sklep funkcjonował, jak był, wiecie, no komunistyczny, tak, nazwijmy rzeczy po imieniu, więc myślę, że wiele osób po prostu też sobie nie zdawało wtedy z tego sprawy i myślę, że do tej pory jest w szoku. Na półeczkach również takie ciekawe perkusjonalia, również jakieś, wiecie, nie wiem, grzechotki, tamburinka, motion shakery. Pełen wybór padów różnych do grania, małych klawiatur sterujących. To wszystko, jeżeli będziecie sobie chcieli sprawdzić, chcieli to podłączyć, to oczywiście macie tę możliwość. Rekordery od Zooma, interfejsy, te skrzyneczki do śpiewania w nich. Oczywiście również szeroki wybór efektów gitarowych, X-Vive'a, Nuxa, Electro-Harmonixa, no wszystko, co sobie gdzieś tam potrzebujemy. Główka basowa, taka Mark Bass, bardzo malutka, zasilacz od Nuxa, który też ostatnio na kanale był. No te efekty od Nuxa też są oczywiście na kanale, więc bez problemu je sobie możecie też u mnie obadać. Większość z nich u mnie jest, nawet jest Mainframe słynny, są też Marshale. No więc jest tego tutaj, o kurczę, Line 6 Helixa powinienem od nich kiedyś sobie jeszcze wziąć na testy. Więc to jest właśnie tak wygląda właśnie tenże oto sklepik. Uważajcie na głowę, jak tutaj przechodzicie. Tak naprawdę to w ten sposób to wygląda. Zwiedziliśmy sobie całe to miejsce sobie tutaj sprawdziliśmy, w całym tym miejscu byliśmy. No mówię, no moją ideą jest właśnie nakręcenie Wam wszystkich salonów muzycznych, jakie są w Polsce. Nie wiem, ile tam ich teraz jest. Możecie w komentarzach napisać, wejdźcie na stronę Rifu i możecie w komentarzach napisać, ile ich jest. Przypominam o tym, że cały czas działa zniżka na moje hasło. Już tam były gdzieś plansze na ten temat, ale sprawdzajcie to w opisach odcinków, jeżeli chodzi o tą zniżkę, bo ona naprawdę działa i naprawdę można coś tam sobie fajnego urwać. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Mówię, napiszcie, ile jest tych salonów. Chciałbym odwiedzić tak z ręki, kręcąc taki odcinek na szybko, po prostu tak, jakbyście sobie przeszli przez taki sklep, wszystkie te miejscówki w Polsce. Bo każda ma na pewno swoją specyfikę. No akurat rzeczywiście z Łodzią jestem związany emocjonalnie na swój sposób. Z Łodzią jestem na pewno też związany tak, że mówię, mam tutaj jakieś swoje historie i w jakimś sensie to miejsce jest dla mnie, nie da się ukryć, szczególne. No, po pierwsze przez tą historię za dzieciaka, a po drugie, znowu się schylam, a po drugie też po prostu przez to, że bardzo dobrze mi się z chłopakami współpracuje. Bardzo tą współpracę lubię, więc jak mówię, jest to na swój sposób szczególne. Dziękuję za obejrzenie do końca. Dziękuję wszystkim patronom, dziękuję za każdą łapkę w górę, dziękuję za każdą subskrypcję. Mam nadzieję, że taka forma z ręki Wam się podoba. Zostawcie komentarze, sprawdzajcie linki w opisach. Kręćcie końcówki samochodowe. Pamiętajcie o tym, że trwa super akcja ZUS, czyli jeżeli zakupicie coś w salonach muzycznych Riff z moją współpracą, przyniesiecie paragon, znaczy gitarę w sensie, to dostaniecie od nas w serwisie przy pełnym setupie struny gratis. Dziękuję za to, że jesteście. Końcóweczka samochodowa, lista patronów. Trzymajcie się. Pa! I warto chodzić do salonów muzycznych Riff. Jakby Mateusz miał, kurczę, kluczyk, to jeszcze by mi otworzył może tamto pomieszczenie, bo gdzieś tam poszedł. Poczekajcie, może tak jeszcze jako bonus mi otworzy. Zaraz się go tutaj podpytam. Ale miejsce ma swój klimat, również przez tą piwnicę właśnie. Czekajcie. Mati, masz klucz do tego pomieszczenia, gdzie są monitorowe rzeczy przy sobie? Masz klucz do tego pomieszczenia monitorowego przy sobie, bo jest zamknięte? Tylko tam jest, nie wiem czy tam jest ogarnięte, ale tak. Tam coś majstrował. Jedziemy z ręki na kamerze, więc uważaj na słowa. Waż słowa.
Ale, a wiem, ja tutaj już tu powiedziałem 3 razy, już 4 razy się schylam, nie? Więc to uważanie na tą głowę tutaj, mimo że każdy się mieści tak naprawdę, to i tak się schylasz, nie? A widzę, że już sobie odpaliłeś. Nie, odpaliłem światło, no ale nie ma, wiesz, nie mogłem wejść, nie? Testował tutaj. Więc to jest jeszcze takie pomieszczenie, w którym, jak mówię, no możecie sobie potestować różnego rodzaju monitorki, możecie sobie posprawdzać, jak grają, jakby zagrały. No, wiadomo, że nie tak jak u Was, no bo pomieszczenie jest inne niż i to wszystko ma jakieś tam jednak znaczenie w sensie akustyki, no ale jakiś pogląd, jakiś ogląd na to można mieć. No te Adamy to powiem Wam szczerze, że kurczę, kuszące, fajne. Adamy bardzo dobre głośniki, więc to tak, jakbyście sobie po prostu też chcieli pograć jeszcze głośniej niż tutaj, chociaż nie ma problemu, żeby tutaj grać naprawdę głośno, to jeszcze Was tutaj mogą zamknąć i sobie hałasujcie, jak tylko i wyłącznie sobie chcecie. Magazyn też chcesz zajrzeć? W magazynu zajrzałem, ale jest ciemno, wiesz, nie wiem, tam się zapala. Tam się światło zapala. No widzicie, patrzcie, jaki mamy bonus. To chodźmy jeszcze do... Nie, no widzisz, tutaj jest napisane, że tylko dla personelu. No ja wiem, no ale wiesz, no jak już jesteśmy... Ja jestem już tutaj jak personel prawie, tak naprawdę. Tylko MTV Creeps. MTV Creeps, tak. Dobra, a to tylko kartony. Kartony puste, bo wszystko wisi tak naprawdę na półkach, nie? Więc tutaj jest jeszcze taki magazyn. No mówię, jak pierwszy raz mi to pokazaliście, to było to dla mnie szokiem, jak wielki jest to sklep, nie? Tak, tutaj tak, bo na następny dzień, nie. Czekaj, kończy się o 19 i na następny dzień. Tu patrzcie, tu jeszcze jest dalej zakamarek, nie? O, no to są już takie miejsca, w które naprawdę nikt oprócz mnie was nie zabierze, kurczę, znajcie moją tą, fajnie, słuchajcie, no naprawdę wielka powierzchnia i naprawdę bardzo fajnie, więc no już, nie nabijamy watch time'u, dzięki wielkie, trzymajcie się, na razie. Jak zwykle oczywiście dziękuję wszystkim tym, którzy wspierają mnie poprzez Patronite'a. Jesteście niezmierną siłą dla tego kanału i tak naprawdę pewnie bez Was to wszystko, co tutaj się dzieje dookoła, by się nigdy nie stało w takiej formie. No i zmieniliście filmiki o gitarach w moją pracę. W tym momencie utrzymujecie to miejsce w całości. Jestem za to mega wdzięczny. Jesteście trampoliną, jeżeli chodzi o ten kanał. Absolutny sztos. Jak zwykle co miesiąc zabawa patronite'owa. W zabawie patronite'owej jest taka oto śmieszna gitarka Harley Benton jako nagroda numer 1, a nagrodą numer 2 jest taki zestaw marszałowski z jackami. To jest generalnie takie na klucze do powieszenia w domu, żeby sobie klucze wisiały i żebyście nigdy tych kluczy nie zgubili. Więc są dwie nagrody, bo była zamułka. Jeżeli chodzi o wszystkie zaległe wysyłki, nie bójcie się, wszystko jest na listach, wszystko zostanie wysłane. Po prostu czekam na odpowiedni moment, żeby zacząć to robić. W końcu ten moment nastąpi. Bardzo Wam dziękuję za wszystko, co dla kanału robicie i bardzo Wam dziękuję za cierpliwość. Nic nikomu nie zginie. Nigdy nie zginęło i nigdy nie zginie. Dziękuję jeszcze raz. Trzymajcie się. Witajcie w końcówce samochodowej. Przesyłam ją z zakładu specjalistycznego mojej pracy. Z pomieszczenia, gdzie zaczyna się podchów ryb, rozród ryb. A dlaczego tu jesteśmy? Bo stało tu takie fajne coś. A to coś to jest stalowa wola. Miała iść na złom. Już mieliśmy ją targać, ale pomyślałem sobie, że jak przychodzą czasami moje dzieciaki do mnie, a tu czasami późno się siedzi, długo przy rybach, to mają świetne zajęcie i mogą się fajnie wybawić. Za dziecka lubiłem takie trochę już nieużyteczne by się wydawało urządzenia, ale jak jest kierownica, pedały i fotele, to ubaw pierwsza klasa. No niestety akumulatorów już to coś nie ma, służy za stolik. No, przydałoby się ją wymalować, chociaż ma oryginalne barwy. Stan jest jaki jest.
ale światełka są. Kiedyś dzielnie służyła i z tego co wiem, ona jest na chodzie, tylko koszt akumulatorów jest tak duży, że się kompletnie to nie opłaca. Mamy jednego Meleksa małego, to jeszcze gdzieś tam można podjechać, ale żeby cięższe rzeczy transportować, to już się takim Meleksem nie opłaca. Tak, to pomieszczenie to przez nas tutaj aranżowane. Te instalacje wszystko robiliśmy swoim sumptem. Tak, tutaj się zaczyna już w kwietniu rozród sandacza. Baseny jeszcze puste. Podchowalniki też. A to jest specjalistyczny stół. Ciekawe, czy zgadniecie, do czego służy.